Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib los yog mus mloog ib qho xov xwm tshwm sim nyob rau lub zos Nais Ves, moos Phiaj Xeev Xais Nyab Npau Lis, uas yog nyuam qhuav tshwm sim thaum lub 12 hli 2020 uas yog lub qab nrab hli no. Muaj ib tug tub nyob rau lub zos Nais Ves tuaj mus nrog cov dab laug nyob rau lub zos Naj Nyas, tuaj mus koom siab nqa ib tug qaib coj mus txi toj ntxas uas yog txi lawv yawm txiv los yog lawv txiv, cov dab laug txiv los yog lawv yawm txiv no mas, lub ntxas kom lawv muaj noj muaj haus, kom lawv tsis khwv los kom lawv tau noj tau haus, thiab kom yuav lej raug lej no na. Tab sis thaum lawv txi tas ces kuj ua rau lawv tsis meej pem los yog ua rau lawv tsis nco qab, ua rau lawv tsis pom kev no. Yog li ntawd kuv coj nej mus ntsib lawv tus muam seb lawv tus muam ho yuav muab coj los tham li cas rau sawv daws. Ntxawg lub hauv paus ces Ntxawg lawv mus, Ntxawg yawm Ntxawg niag nyab tom Naj Nyas, niag nyab yau ces nrog Dau Tooj thiab Dau Lis ob tug lawv mus him dab toj ntxas na. Lawv him dab toj ntxas ces lawv nqa ib tug qaib liab mus him rau pem, nqa ib tug qaib mus him dab toj ntxas no. Qaib liab los qaib dawb na? Qaib liab no. Qaib liab no los? Coj him rau pem peb nyab Ntxawg lawv yawm txiv lub ntxas ntawm Naj Nyas lawv pem na ces lawv coj Ntxawg ces lawv Ntxawg tej yam ntawd ntau coj mus muab niag qaib tua, niag qaib cov ntshav ywg cov ntawd tas ces lawv hlawv tas. Ces lawv no twb tau peb hlis os, ces nws twb vum tau peb hlis ces peb mam paub ces mam nug tias nej ua dab tsi koj ho vwm na, nej mus him dab toj ntxas no kuv yog, yog nej him, nej him ua dab tsi? Peb mus him ces mus tsa mem toj es haj li khwv tau noj. Ces txawm nej him nej haj li vwm tas ko ntag. Zoo tshaj npaum, peb mus him na, tau tsa tau mem toj tiag. Peb ua tag nrho mas peb los mas cuaj tuaj cua ntxiag ho, peb los mas niag Dau Lis wb ces wb los saum ntsis xyoob ntsis ntoo lawm xwb, tuaj cua ntxiag tsis pom ua ke. Ces tos nco ces twb txog nram kev tsheb no mas wb tawm hwv tag li os. Niag Dau Tooj ces lub tsheb cav nyob kwj ha ces nws los ces no nws caij tsheb mas tsis pom pob zeb li. Los txog tsev mas ntub tag cuag da dej thiab no. Nws dab vwm nej caum hauv ntawd ces nws vwm tau peb lub hlis hov ces nws nyuag tas ces tsis ntev ces nws txawm hais rau Thaiv wb tias, Npau Yawm Yij, kuv na lawv muab kuv khi rau saum tsob ntoo es tom hnub no nyas lub tsev vim ham saum tus ntoo lawv tus ntoo xeeb na. Kuv twb plhis tau peb lub hlis no lawm kuv twb plhis dua ib tug npauj mos mos os. Nws hais ntawd rau koj. Kuv coj koj mus saib mas, koj vwm koj coj mus saib ces koj mus thauj coj poob qab ke tsis kam mus. Kuv nyiam vwm na, kuv coj koj mus saib mas mus koj pom tias koj vwm koj thiaj pom, mus tsis vwm tsis pom. Kuv tsis kam mus ces hais Yawm Yij, Yawm Yij koj kam ces kuv coj koj mus saib, koj tsis kam mus ces hais tsis kam mus thiab. Mus tham ob peb zaug no rau peb tas ces txhob quav ntsej ces nws twb vwm ces no nws hais rau peb tias muaj ib nyuag tauv huab mas nws tias yog nees huab cua no. Nws tsis saum ntuj muaj ib nyuag tauv huab mas nws tias nees huab cua xwb, ho pom ib nyuag teev txaij tej los tias yog lub paj xwb. Thiab nws kuj hais tias nws tus Dau Tooj mas muaj ib tug mlom rau nws mas xyov tias tus mlom xyov ua cas los twb tim lawm tus muab tus mlom av rau nws, nws muab rov qab lawm thiaj vwm hais. Nws muaj ob tug me nyuam mas ruam ua lem ruam nws tus ua tub kaus. Nws los tham rau peb ces dhau ntawd los mus ces nws vwm rau dig ces nws thaum nws zoo nws feeb meej nws kuj zoo yam yus thiab, thaum nws vwm tuaj mas nws sawv ntseg ho no nws hais nws lus tsis paub, lus Nplog los paub, lus Thaib los paub, lus Suav lus Hauj Sam los paub li, nws tsis kav paub hais tag huv. Ces nws ua sab ua no ces niam lawv twb coj tuaj kaw lawv tias vwm nees, tsam haus nees tsam vwm no ces lawv twb muab kaw tau ib tuaj kaw tau rau lub hli thiab 10 hnub, niam wb tso noj peb caug tas ces Nws twb nyob nws tus hov mas nws yog Vwm Nees rau Vwm Dab os. Ces nws tuaj nyob ob peb hnub nram no, nws nrog niam nyob peb hnub, tuaj nrog wb nyob peb hnub. Ces thaum uas nws vwm heev heev tau, twb vwm tau ib xyoos ntau mas, nws tuaj nrog peb nyob ces nws hais rau kuv tias, kuv tsis nyob teb chaws no, kuv mus ua neem tom Thaib nej saib ne. Ub, nws pais tsev ces nws nrog niam nyob ces nws mus ua neem tom tej no, nws mus ua neem tom Thaib. Ces nws mus rau tom Thaib ces thaum peb, xyoo no thaum peb yog lub hauv nplej ces nws vwm heev, nws ntuav peb zog ntshav no, niam hais nws thaum ua tuaj nws kuv noj mov. Ces yeej yeej ob peb hnub mas noj zoo nraug tej, tej mob hov thim ces nws mam li noj mov. Nws ua hov tas ces niam tias, niam qhia rau tias ua peb zog hov ces nws ntuav ob peb zog ntshav no ces nws ntuav tas ces nws rov qab zoo ces nws cem nws ces nws khiav ces nws mus rau nyuj tom hib caum ces nws khiav tau plaub hmo. Ces nws tsis los tsev, niam los saib pawv lawm, hais tias pawv tau plaub hmo lawm, niam rov qab teb los niam los saib no tias kuv los muab qhov rooj tsoo phem tag. Ces rov qab pawv lawm ces peb thaij nplej peb thaij paub ces niam nyob niam thaij paub, thaij paub nrhiav li nws vwm no, niam thaij pub tsheb lub caij niam tsheb zais ces rau yog mus tej tsheb tsoo tej mus thaij plaub niam tsheb zais niam thaij pub tsheb caij ces peb thaij nplej tag nrho peb pib ntaus nplej ces txawm hnov lawv hu nraum Thaib los tias muaj ib tug Hmoob tshwm nraum Thaib, txawm hluas hluas. Ob, cas tau nplooj xwb hu kiag rau kuv teb, nws nco tau tus hluas tuaj. Ces nws peb teb ces peb tseem ntaus nplej ces hu tau nplooj hu rau tias, es koj pw npaum lauj. Qhov video no yog qhov es nws khiav nraum Thaib es cov nws tus muam thiab yawm yij thiab nws niam lawv mus tos rov qab los na. Mus tos nraum Thaib rov qab los, qhov no yog qhov nws khiav mus ua laib nraum Thaib los yog khiav mus poob zoo rau nraum Thaib lawm es lawv mus tos rov qab los na. Ntawd nej sib cog saib mus ntxiv seb zoo li cas. Npaj ib lab nyiaj tawm tuaj tos ces, peb tseem ntaus nplej qeb tsis tau txiav kuv nyiaj tsis tau tuaj them koj lawm ces Hmoob puas hais rau kwv tij cas tso. Nws tsis hais txog kwv tij os, yog tias lawv tsis hlub nws ces lawv tsis hlub nws na. Ces nws tsis hais txog kuv niam thiab nws tsis hais txog txhim lawv hlo ces nws hais wb nkaus ces, es kom wb nrhiav mus tos haj hu rau kuv mas tias saib ua cas ces kuv mam hais kuv niam ces niam thiaj li muaj ib tug nyuj, niam tuaj ces wb thiaj mus tos, wb mam tsheb mus tos mus tos ces, nws tham rau wb tias nws mus txog pem ces peb qhov nplaum muab tso los ces lawv coj los qhab tuav rau ces hoob kas loj ces lawv muab tshais plaub hau los dob nws rau nraum Thaib mas tshais plaub hau no. Nws tias nws nyiam nws tsis pub tshais nws cov plaub hau tsawg plaub txwv nws ntev thiab, plaub ntev. Ces lawv tsis pub tshais, nws tsis pub, nws niam tsis pub nws tshais ces nws tsis pub lawv tshais ces los rau pem ces tau nplaum muab tshais los dob ces wb mus tso tau los ces wb them pub noj nqis tau nplaum plaub xeem thiab wb tias wb txawm nyem ces wb them plaub xeem wb them wb kom nce tsheb ib laj ob ces wb muab tso tau los ces peb nce loo tsheb ces nws txawm hais rau kuv tias, npaub, niam neb tuaj tso kuv mus kaw los nkuaj no pem los neb tso kuv mus tsev tiag no, yog neb tso kuv mus kaw nkuaj ces kuv dhia tsheb uas kuv tuag mus. Tias, twb npaj nyiaj ntau tuaj tso koj es, yog wb cia koj nyob ua nkuaj ces wb tsis tso koj ces lawv kaw pem no pem no twb muaj nkuaj lawv tsis kaw koj, wb coj koj mus tsev. Yog thaum paub ua nws tias ntev niag neeg tsis tees luaj a. Ces nws yeej foob meej thiab tiam sis nws hais lus nkaus me nyuam yaus na. Ces yog neb tsis coj kuv mus kaw ces kuv mam noj neb cov mov, tsheb no ces wb tias wb tsis kaw koj, wb tos koj tsis kaw koj ces nws zoo nkaus nws nqhis mov ces peb yuav nqaij ntses nqaij qaib ntau ntawm su ces nws kom nws noj ces nws noj ces nws noj nkaus nqhis mov nqhis zaub ces noj tag ces no peb los txog tom Las Kaus Yim ces lawv lub tsheb cia li, lub tsheb peb los txog peb los thauj plaws ces kev phem mas yog tias peb los txog kev phem ces peb tuag tas. Peb los txog tom Las Kaus Yim ces niag nais tsheb cia li yam niag hnub dag lawm nais tsheb cia li tuag ob pliag thiab lauj. Lub tsheb tseem khiav, lub tsheb cia li tus yees zog khiav qeeb zog lawm ntuj kev tiag. Nais tsheb cia li thab hno hauv tsheb, peb nyob ntawm qhov quav tas ces nais tsheb cia li thab hno hauv tsheb, xaus laus hauv tsheb ces ntxawg ho fab meej ntxawg ho pom wb nyeem wb tias wb los qaug tsheb wb pw os ces nws tso nkauj nws nrov ces nws lub tsheb ci tu ya no rau tod, tsheb rov kiag tod rov qab thaub qab los ces txawm tsuj qhav lees ces laj heev ncho pa ces ntxawg txawm hais tias, Ob, niam, dab laug tsaug zog lawm. Peb nqes saib no ho thab hnov twb tug txhav nrees ces peb ho muab qheb tau roob tsheb, peb ho muab dawj tau tawm los ces peb muab tso lawm no ces nws ho hnov, ces nws mus plob sab ces nws no tsheb rov qab xeev los rov qab mus plob sab ces rov qab tuag ib pliag thiab. Ces nws thaum ntawd mas nws yeej teeb sab tib nws yeej paub yam yus thiab. Peb ho hu lawv tuaj tos peb, coj hoo maum, peb twb cia nws los zov lawv tim hoo maum. Peb coj tsev ces zoo nkaus mus tau tsib hmo xwb na niam hais. Ob tug tau peb hmo ces nws hais rau niam tias nws mus txhom ntses niam noj ces nws lawm ib hmo kaj ntug los los tuag qhuav nquas, ko taw tsis ntub dej li. Hmo ob nws rov qab mus, nws mus ib hmo kaj ntug los ko taw qhuav nquas, tsis muaj dab tsi ntub dej tsis los av li no. Ces nws taij taij niam tias kom niam, nws yog niam ib leej niam xwb es kom nws plhws niam plhws nws taub hau zaum kawg no. Niam tias tus lus ntawd tsis zoo plhws taub hau no, hais niam tsis plhws no. Twb taij ob peb zaug tsis plhws. Ces no hmo ntawd ces niam mus, ob hnub ntawd niam mus deb twb muab kwj yees pov kwj yees tsheej niam caug mob ces niam txawm los txog tshuaj niam kom ob tug los nws tsis kam los los. Ces ob tug, niam txawm los kuv ntawd mas yog pas li 5 moos yuav tsaus ntuj los ces niam los nyob nram kev tsheb ces peb nyab zoo nws ho los lav tsheb niam caij ces nyab zoo nws, niam txawm nyob nram kev tsheb ces nws nyab zoo nws xa lub leg xov rau kuv niam nws no ces nws hais tias txiv ntxawm, ua leg xov rau koj cia. Ces nws twb teeb tau ob lub txaj kom siab lub no no. Nws twb teeb tau plaub lub tog saud ces ob tug tsev teb qab rua qes yom. Ces nws txawm teeb kiag tau plaub tog ces nws twb nqa txoj hlua nyuj ces nws twb mus cheb cheb saum nws nqaj ru lawm no. Twb plhws plhws saum nws nqaj ru ces nws txawm cev niam tij cev lub leg xov rau nws ces nws twb tsis muab tus cia twb yus rau nram phab ntsa ces no nws paub tias yuav dai tuag no na. Ces ib pliag niam tos tau tsheb niam los lawm ces txawm muab qhov rooj kaw no, muab qhov rooj kaw ces tsheb nws dai tuag thaum ntawd lawm na. Ces ib hmo ntawd ib hmo tag kis ntsiag to ces hnov sab sab ces lawv nyab lawv twb mus cov cov poj qaib lawv tsis mus xauj no. Ab ntshe nej zaum vwm es ntsiag to ces txhob mus tsa, ub yus hais lus rau no na. Ces nws txawm tsis mus saib. Ces nws xauj qhov tsev no, xauj qhov rooj no tuaj rau nram lub tug txaj nyob qab qhov rooj no ces nws xauj qhov rooj cas sawv ntsug. Ces tuaj ob tug hmab ntawd tuaj tias ntxawg kuv nyob tsev ces nws tias nyob kawg. Mab los xauj tsis pom, nws tias nyob saum txaj, sawv ntsug saum txaj. Mab los xauj tsis pom thiab. Ces hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj ces twb yuav luag dub tom zos no ces niam mam li mus ces mam ntxawg tus maum khub mab daum thooj niam ntxawg teb yam dub no. Dub ces mab daum niam txawm nrog nyab zoo no tham tham nram ntug kev no ces lawv ob tsev nyob ke ib lub no lub nyob pem ces nrog lawv tham lus ces mab daum ntej mus qheb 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 tau qhov rooj, muab txoj hlua tig tau no zoo yog qheb tau qhov rooj qhib plho saib zoj no cas ntxawg dai vus vias. Ces mab daum tau ib plhaw ces mab daum haj hu tias, Niag thaub, koj tus npaum lab tuag. Ua es nws twb nyob nws zos nws cas tuag, dai hlua lawm. Niam thiaj mus saib no, ub, tuag tiag, txom kiag teeb saib tsaus ntuj no yom. Txom kiag teeb saib no cas dai vias xub ntiag tig rau sab nrad ces ob tug tsis pom pom lub qaum no. Ces ob tug lem hiam rov qab los mus hu tib neeg ces mab daum ho muab niam xov tooj hu xov tooj rau txiv mas lawv thiab ho hu tuaj rau kuv ces lawv ho los mus rau tom tsev ces lawv ho mus sab laj ces lawv mus ob tsheb tib neeg coob coj tau nplaum huv mus saib ces hmo ntawd lawv tsis kam daws no. Ces nws tus tij laug txhiv, nws ho li ib pliag ne coj nej mus saib tau na. Thaum lawv mus twb 9 moos na ces lawv mus coob coob ces lawv ntxawg ces lawv ntshai ces lawv kuv neeg mus kam pem lawv ob tug lub tsev. Kuv nyob tag nrho nram kev tsheb no ces txiv mus rau tau cub tawg loj rau nraum zoov. Ces txiv hu los ces thiaj nrog txiv nyob nraum zoov, txiv mus tsom teeb ces los xub ntiag tag nram lawv no ces tib neeg dai tuag ces nplaig los hlauv tag qhov muag plaws tsis tau luag. Txiv mus ntshai ces txiv tsis tau luag mus tsom teeb sab nram xub ntiag lub hnab tus dai lub hnab txaij txaij los thaiv na. Ces tsis pom nraub qaum lub ces tsaus ntuj nti tsev ces txiv tsis tau luag ces txiv hu lawv nrog txiv nraum zoov tib neeg nrog txiv mus hauv tsev li. Ces wb mus rov thaum nyas nyas mus nqa taws rov rau ob tug lub qhov cub tsev cig lam lug rau los lub niag hnab khais tej muag tsis pom thiab no. Tsis tau lug mus xauj xyov zoo cas, pom nraub qaum xwb. Txiv thiaj li hais rau lawv peb tug kwv tij nrog txiv mus rau tsev, thiaj mus tsom teeb saib kiag na, o, nplaig los kuj tsis tawm, qhov muag kuj tsis hlawm, zaum kiag ces pim pa kiag ces ntshe mus tawm tsis tau. Ces ib txhia tib neeg tug mas nplaig tawm tag li os, ntshai ces nws haj mus xuas kiag no ho lub plab tsam tsam, ho tes taw ntsuab tag nruj tag ces twb yog ib hmo ib hmo twb rov qab tag hmo yom. Ces nws haj thov lawv tias kom lawv pab nws daws ces lawv tsis kam, tus hais phem los muaj, tus hais zoo muaj, caj ntiav npam phauj tsaws tag mam daws ces nws tias ua hov nyuaj tsaus ntuj tsaus teb nti laj mus nrhiav tib neeg ces kom thov lawv daws lawv tsis kam ces thiaj nqa tau peb xeem nyiaj mus thov peb yawg laus peb ntawd tug kom tuaj daws txoj hlua. Kuv mas hais tias ob tug yawg laus cem cem, yawg laus tsis kam tuaj ces cem cem tas has yawg laus ho au ib xeem, yawg laus ho tuaj txiav txoj hlua. Nws thaum uas muab txiav txoj hlua tu nrho mas nws hais no, cov pa hauv plab dim tuaj mus mas nrov pheej no, mas tsu los tsu lwj ho tsu tsu pos. Ces lawv ho muab txo tau ces thaum lawv txo kiag txoj hlua yog 3 moos. 3 moos tag hmo, 3 moos yuav kaj ntug no yog. Nws tias ntshai thiab tu siab tshaj plaws li. Ntshai ntshai npaum ho thiaj rhiab qhov muag npaum li. Es lub hom phiaj es lawv mus tsi, txi ntxa no yog phwj dab tsi no, phwj kom raug leb no los yog phwj li cas no? Txi ntxa kom tsis khwv los tau noj tau haus, tsis khwv los tau nyiaj no. Lub hom phiaj mas ntshe cov niag tib neeg haus nees, ob niag dab laug haus nees thiab mas ntshe nws yuav nyab yau hom ces ntshe ob tug haus nees pov khawv ces ntshe ces xav tau tswv yim, tau tswv yim ces ab peb nkees noj haus ces peb mus, koj nrog wb mus peb mus txi dab toj ntxa xwb no na. Ces lawv haj mus tsa mem toj thiab tsa looj mem es kom tsis khwv tau noj tau haus no na. Ces thiaj mus txi ces thaum ua lub ob hlis peb hlis uas nws lus hav heev thaum mus kom lawv saib mas lawv hais no lawv tias thaum lawv mus txi hov tag ces lawv mus ua txhaum rau tub tuag na yom. Ces tub tuag twb muab lawv cov plig tag thaum ntawd lawm, lawv thiaj li los yam los saum ntsis xyoob ntsis ntoo los lawm xwb no na. Lawv los saum ntsis xyoob ntsis ntoo los lawm xwb. Tub tuag twb muab lawv cov plig coj mus rau txim rau pem uas Yaj Saub Siv Yig es tua neeb los lawv tso yus los nyob ntiaj teb no na. Pem nyuj vaj teem no xav yom. Ces hov mas thaum nws los pem ntuj los mas lawv peb tug ntawd mas thaum saum ntuj mas lawv tsis muaj ntawv noj ntawv haus, lawv ua zoo ua cov aus les es yuj rau qab ntuj hauv ntuj xwb ces lawv los ua neej ces lawv tsis nqa ntaub nqa ntawv, lawv tsis pub lawv los ces lawv nyiag kev los xwb. Ces no ces lawv tseem los txhaum lub tuag ces lawv coj rau txim ces tib neeg mus daws tsis tau lawv lub txim. Ces thiaj ua neeg npwm neeg npab txog hnub uas dai tuag no yom. Es cov dab laug ne zoo cas xwb? Cov dab laug es ob dab laug tseem vwm vwm no, lawv kom wb noog no, nyiam wb noog dab ntxawg tuag tag wb noog no tias ob dab laug tos yim niaj hnub vwm niaj hnub poj niam me nyuam caum tua lawv ntshai ntshai na. Cov dab laug Hmoob si? Hmoob Yaj. Hmoob Yaj. Ces thaum uas dab ntxawg vwm tau peb hlis ces ob nyuag tod yeej vwm thiab, nyuag dab tooj twb xub vwm, dab tooj twb, lawv twb xa dab tooj tuaj kaw ntej, muab cov poj niam tua ces lawv twb xa tuaj kaw ntej ces dab tooj tawm ces dab ntxawg kaw. Ces yog dab li los vwm kawg, vwm ces ub li ua teb li, poj niam me nyuam tsis tau mov noj li no ha. Yeej vwm ib yam nkaus li no ces kom lawv saib ces lawv hais tas lawv tias peb tug no ces yeej kawg tuag tag nrho na. Qhov tias peb tug no koom siab mus txi yom. Peb tug no ces tsis neeg daws tau lawv peb lub txim hov li na. Ces kom peb mus nrhiav cov txiv neeb uas cov txiv neeb kawm, nws kawm ib txheem ib txheem hov mus tso hab tau, tsis tau tsawv tsis tau cov neeb hov ces tsis neeg daws tau cov tib neeg uas ua neeb es lawv neeb thawj ces muab tsis tau. Thiab Ntxawg hais rau kuv tias thaum niam wb mus tos tau Ntxawg txog pem uas Naj Me, Ntxawg hais rau kuv tias, Ntxawg mas thaum ub Ntxawg txhub tham tej tug nkauj mas Ntxawg khuv xim tshaj plaws li, tos Ntxawg yuav ob tug poj niam no Ntxawg ua lub neej tsis kawg. Ntxawg hais rau kuv tias, Npaub, thaum kuv tus nkauj nyob ntawd lub tsev lub hov, thaum kuv tuaj tham tau kuv ntshaw kuv kom los hais txhim nej kom nej yuav rau kuv, nej tsis kam yuav ces tsis muaj nyiaj txhim. Ntxawg los hais mas txhim tias tsis tau nyiaj ces tus puas tau nyiaj tso mas yuav ces txawm los tseg tau ib hlis ntuj mus no ces cov kwv tij ho pais ces lawv ho muab yuav los. Yog hluas nkauj tsis paub tias lawv cov kwv tij no yom, lawv muab yuav los txog ces hluas nkauj nyob hluas nkauj pom ntxog ces hluas nkauj mob siab ces hluas nkauj ua dog ua dig, hluas nkauj hais rau niam ntxawg tib txhim tias nws yuav khiav nws yuav nrauj nws rov qab yuav ntxawg. Nws nyab hais rau tias kom nws txhob khiav ua ntawd ib pab kwv tij xwb lawv paub, kom nws txhob ua li hov kom nyob twj ywm, txhob ua laib li, kom nws txhob, nws twb yuav tau tus hov kom nws nyob twj ywm txhob ua qhov lawv paub, nws nrauj los lawv pub yuav kom txhob ua hov ces nws thiaj ua ib siab nws tsis nrauj ces nws haj nyob ces ntxawg tias ntxawg khuv xim ntxawg tus nkauj tshaj plaws li, nws txog hnub tuag yuav tsawg tus los nyob tsis tsawg tus ntxawg xwb, ntxawg tus ntxawg nyiam. Peb txog pem ntxawg tham rau no, lub tsev lub hov kuv mas khuv xim tshaj plaws, kuv khuv xim txog hnub tuag li. Ib qho ces nws vwm, ib qho mas nws khuv xim nws tus nkauj twb yuav ob tug poj niam, ib thawj tug mas lawv ntes yuav xwb, ho tus tom qab no nws yuav poj nrauj xwb, yuav tau ob hlis xwb. Nws tias nws khuv xim nws tus nkauj tshaj plaws li, los yuav ib cuab kwv tij xwb os. Nws tsis pub hais, peb sawv daws ntog tag nrho tsis hais los hais li. Nws khuv xim nws tus nkauj thiab nws txom nyem dhau nws thiaj tuag. Yog no ces txoj hlua uas nws dai tuag ces nej tseem khaws cia tau. Nyob pem niam, txoj hlua mas txoj hlua tsis ntev, Hmoob niam cov niag hlua khi khi nyuj, nkaus ib dag ntau xwb. Dag ntau yom. Dawb, kub kub ces txoj hlua dawb. Kuv los kuv kuj tsis tau paub thiab, tsuas yog hnov luag tej tham tias tej hlua dai tuag los yog tsob ntoo uas lawv dai tuag ntawd zoo ua tshuaj no ho zoo ua tshuaj dab tsi? Paub, hnov peb mus mob dab ntxawg zais tag ces hnov dab laug hais tias txoj hlua nej txhob muab pov los dig zam muab nug muab niag os. Txoj hlua mas lawv hnov lawv tham tias txoj hlua mas lawv cov lawv tub rog lawv yuav coj mus ua rog mas tus dab laug npa xav txoj hlua ntawd. Thaum lawv twb yuav tuaj mas lub ze ze mas tus dab laug npa xav txoj hlua ntawd yeej qhia yus rau yus tias lawv tuaj lawm, mas ua rau yus mob plab lawm, ua rau yus paub ua ntej no xwb. Paub ua ntej los txhob ua ntej tsam yus mag no na. No los hauv tham ntawd zoo na. Es khawv zoo, txhob muab coj tso tej tsam niag lawm. Lawv twb tuaj kheev 5 lab niam, twb kheev 5 lab twb tsis kam muag yom. Lawv twb tuaj hais 5 lab niam twb tsis kam muag, tias tsawg twb tsis kam muag. Txoj hlua no lawv muag kis tus 5 lab twb tsis kam muag. Muaj li qhov. Ces yog 5 lab tsis kam muag no pab mam yuav tsawg lab thiaj kam muag? Tham thiab seb neeg hauv xeem khum online lawv thiaj paub lawv thiaj pom thiaj pom qab tuaj nug. Xyov tias mas tsis tau nto tus tham qhov ntawd mas ib yam tias tej no yus tau muag dua ne yom, laus neej no qhuav tau lus no paub ne. Ob hnub ntawd ib niag nplog no hais rau tias ib niag nplog dai tuag tom Nas Moob tod, lawv muab txoj hlua muag tau 5 lab tawm tiag no nplog tham rau rau xwb. Tab sis mas yus tsis tau ntsib dua ces tsis tau muag dua tsis paub. Tab sis yog lawv dam 5 lab no tej zaum kuj xoom nyog thiab. 5 lab 6 lab no tej zaum yeej xoom nyog thiab. Koj tias 5 6 lab 7 lab tej muag nyog thiab. Yog lub no kheev txog tau 7 lab tej nyog twg muag. 5 lab ces ob tug tias tsawg dhau lawm ces ob tug tsis kam muag. Li os. Lub 12 hlis yog txhim lub nyob qab vas thib, txhim tias yog lub 12 hlis vas thib 2 los yog vas thib 12 no. Txhim hais ntawd hnub nyoog yog 28 xyoo na. 20 xyoo yom. Hnub nyoog 28 xyoo. 12 hlis 2020 no los? 2020 lub 12 hlis yog nws twb nyob qab txhim tias yog vas thib 2 los vas thib 12 no mas seb nws twb tuag tau ob as thiv ntau peb qeb tag peb noj peb caug ne. Seb yog vas thib 12 vas thib 2 tej hov ntag. Txhim twb hais rau kawg tab sis los ntev thab nyob qab. Ntawd mas, yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws, yog li yog nej leej twg ho xav tau txoj hlua dai tuag no coj mus ua tshuaj no ces nej ho hu tuaj rau tus tswv tsev los yog tus tub no leej niam los yog tus tub no tsev neeg, tus tub uas dai tuag no tsev neeg. Yog ntawd, yog nej leej twg xav tau ces nej hu rau tus npawb uas kuv muab sau rau ntawm nab cos ntawm no na. Tus npawb yog ob tug no, koj yuav hu, nej yuav hu rau tus twg los tau. Ces nej ho xav tau txoj hlua no mus ua tshuaj no los kuj tiv tau tau na. Tus nqi ces nyob ntawm nej thiab nws mas sib tham xwb, kuv kuj tsis paub tias yuav nqi li cas thiab, tab sis raws li tus muam tod kuj tham me ntsis ces kuj zoo li tus nqi kuj hnyav tsawv thiab. Yog ntawd nej kuj mam sib tham seb ho zoo ua tshuaj dab tsi thiab ho tus nqi li cas nej mam ho sib tham txuas mus ntxiv. Nyob li ntawm tus tub uas tau dai tuag no kuj tsis yog ib tug tub uas ruam los yog tsis yog ib tug tub uas tsis zoo cev zoo tes zoo taw na, kuj yog ib tug tub zoo nraug ntxiag zoo li nej pom ntawm no. Yog ntawd kwv tij neej tsa Hmoob los yog tsoom tub hluas sawv daws, nej sawv daws tsis txhob mus xyaum coj zoo li cov tub no los yog tus tub no thiab nws cov dab laug na. Tsis txhob mus ua, tsis txhob muab qaib muab tsiaj coj mus txi yus niam yus txiv lub ntxa, coj mus txi txoj ntxa li ntawd tsis yog kev yog cai. Yog koj yuav xav, koj xav muaj noj muaj haus ces koj tsum rub lub npab, rub npab ntev xwb, koj tsum yuav nquag xwb thiaj tau noj tau haus. Tsis yog tias koj yuav tos txoj hmoo es yuav tau noj na, tsoom tub ntxhais hluas Hmoob sawv daws, tsoom kwv tij neej tsa. Yog ntawd qhov uas nej yuav muab tus tsiaj tus txhu coj mus txi leej niam leej txiv lub ntxa uas tus nruam sim ntawd lawm lub ntxa, kom koj yuav lej raug lej, kom koj kwv los tau noj tau haus, los yog koj nyob nyob kom cia tau noj tau haus ces yeej tsis muaj ib zaug li na. Yuav tsum yog koj sab npab ntev, koj lub zog loj zog nchav koj thiaj ua tau noj tau haus xwb. Yog tias koj yuav tos qhov no ces tsis muaj hnub koj yuav tau noj tau haus, koj yuav txom nyem xwb. Tsis tas ntawd yog koj ua ntawd lawm ces yuav mus txhaum dab ntuj dab teb, txhaum rau dab toj ntxas lawm ces koj yuav ntsib kev txom nyem, yuav npwm yuav npab zoo li cov tub uas tus muam no muab tham tham los no na. Tas li tus muam no muab tham tham ces tus tub no los kuj vwm, ho tus tub no cov dab laug los kuj vwm tag li lawm. Tus tub no ces kuj nruam sim mus lawm tab sis tshuav cov dab laug tseem tsis tau nruam sim, tab sis kuj yog vwm tag li lawm no na, tas li tus muam no tham. Yog ntawd peb kwv tij neej tsa Hmoob, tej no tsis yog kev cai uas peb yuav mus ua tau. Yog ntawd peb tsis txhob ua li no, tsis yog ib qho zoo nkauj rau peb cov nyob tom qab los yog tsis zoo nkauj rau peb tej niam tej txiv yuav mus ntsib kev txom nyem. Yog ntawd yog peb xav muaj nyiaj muaj txiaj yuav tau mus ua lam ua luam, yuav tau mus ua liaj ua teb, yog tsis txhob mus ua li ntawd, tsis yog ib qho tsis zoo, txhaum kev cai Hmoob loj kawg nkaus. Yog li no kuv tsuas muab qhov xov xwm coj los tham tso tseg li no xwb, vam thiab cia siab tias peb ib tsoom tub ntxhais hluas los yog peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyaj yuav tsis xyaum cov tub hluas no, los yog yuav tsis xyaum tsis tsuj cov hluas no tus neev taw, los yog yuav tsis ua tej yam tsis zoo li cov hluas no. Vam thiab cia siab tias peb sawv daws yuav rau siab khwv noj khwv haus raws peb lub peev xwm xwb es yuav tsis txhob mus muab tej tsiaj tej txhu coj mus teev tiam los yog mus txi yus poj koob yawm txwv los yog yus niam yus txiv uas tau nruam sim mus lawm. Yog ua li no ces yog ib qho tsis zoo uas txhaum txoj kev cai loj tshaj plaws. Yog ntawd vam thiab cia siab tias thaum sawv daws hnov thiab paub lawm, yog ntawd vam thiab cia siab tias nyaj sawv daws yuav tsis mus xyaum raws li cov tub hluas no tau ua los no thiab. Es kuv tsuas muab qhov xov xwm no coj los tham tso tseg li no xwb, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.